Цӕгат Ирыстон архайы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Елка желаний». Хӕрзаудӕн мадзал райдыдта дыууын декабры. Архайы дзы регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ дӕр, районты сӕргълӕуджытӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ амалхъом адӕмы минӕвӕрттӕ. Сӕ курдиӕттӕ акцимӕ балӕвӕрдтой сидзӕр сабитӕ, ӕндӕр бинонты цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, стӕй сӕ ӕфтиӕгтӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй дӕлдӕр кӕмӕн сты, ахӕмтӕ. Уыимӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй 43 бӕллицы. Сергей Меняйло дзы сӕххӕст кӕндзӕн ӕртӕ. Я думаю, что желания должны сбыться. Поэтому, если меня слышат те, о ком я, кто загадал желание, велосипед, шведская стенка и ноутбук у них будет. Хӕрзаудӕн акци цӕуы ӕртыккаг аз. Ӕдӕппӕтӕй проекты бацархайынмӕ балӕвӕрдтой 600 курдиаты. Ацы аз елка желаний сӕвӕрдзысты алы районы дӕр. Арӕхдӕр сывӕллӕттӕ бӕллынц нымӕцон техникӕмӕ. Уӕвгӕ ис бирӕ цымыдисагдӕр бӕллицтӕ. Митын къоритӕй ахъазын, Великий Устюгмӕ абалц кӕнын, зындгонд адӕмимӕ базонгӕ уӕвын. Бӕллицтӕ ӕххӕст кӕндзысты февралы онг. Я думаю, что эту традицию надо продолжать. Почему? Потому что проблем много. Вот, но если хоть одно желание, хоть одного человека будет исполнено, на одну проблему станет меньше. В преддверии Нового года я всем хочу пожелать всего самого доброго, здоровья, тепла, любви, процветания нам, нашей республике, нашей великой Родине, всем-всем жителям. Ӕрбацӕуӕм алы хатт дӕр ӕмӕ райсӕм мӕнӕ ацы сӕртӕ кӕй хонынц, мӕнӕ ахӕмтӕ райсӕм. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бӕллицтӕ сын сӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ ацы аз ӕрхауди мӕнӕ сылгоймаг зонгӕ дӕр куы бакӕнин смарт часы Руслан Деревянко. Ме базондзынӕн мӕнӕ балхӕндзыстӕм мӕнӕ ног азмӕ уыцы лӕвар скӕндзыстӕм.